Silek tangan ko. Silek tangan ko. Kaki lai. Ha? Untuak manuka tangan. Ha. Calian kakinyo. Ha, ko pacik. Silai. Ha. Tangan. Tangan. Ha. Ha. Ha? Buliah. Buliah. Itu. Bes, kemudian. Ha? Oke. Terus semua di bahu. Jalan. Tuka. Ha? Apo je lewat dari garis? Ha? Kamari ni, ha. Jalan sampai ni, ha. Lari sampai situ, Mia. Nah. Nah, sipik. Sipik, right. Sipik je lah. Nah, ko lai. Suan. Nah. Ulang. Lambek. Satu, dua, tiga, empat. Nah, lembong. Kaki diangkek ado biasonyo. Nah. Nah. Lembong, lembong. Apo je lai? Langsung lai. Aleh. Kalau awak takuik lembong apo? Ceh. Ceh. Cubo lah. Jangan gitu, Pak Cik, deh. Tunggu lo deh, dia depan sana. Sudah lah, yo. Ndak, awak sagan dengan kamera, Pak. Cuk. Nan kami minta, andai dimulai langkah baangkek, randai. Kembali ke rumah. Boleh. Oke. Cek.